Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ҫуркунне республикӑра 580 пин гектар ҫӗре акса тирпейлемелле. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ, удобрени хальлӗхе сахалрах. Апат-ҫимӗҫре антибиотик тупнӑ тӗслӗхсем сахалланаҫҫӗ, анчах йӗркене ҫав-ҫавах пӑсаҫҫӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ хӑйӗн ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Перекетлеме шутланӑ тата ӗҫсене хӑвӑртрах вӗҫлесшӗн пулнӑ. Ҫула тивӗҫлӗ шайра юсаманшӑн суд умне тӑратнӑ. Районсенче иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Ларусенчен чылайӑшне Михаил Игнатьев хӑй ҫитме тӑрӑшрӗ. Муниципалитет ертӳҫисемпе видеоканашлу ирттернӗ май пӗтӗмӗшле кӑтартусене тата ҫивӗч ыйтусене палӑртрӗҫ. Районсенчен иртнӗ тӗлпулусенче бюджет тытӑмӗнче вӑй хуракансен ӗҫ укҫи чакнине палӑртаҫҫӗ. Пур чухне те район пуҫлӑхӗсем ҫакна йышӑнмаҫҫӗ. Михаил Игнатьев халӑха экономикӑри лару-тӑру ҫинчен тӳррӗн калама хушрӗ. Шалӑва шӑпах ҫак кӑтарту витӗм кӳрет. Малалла ларура ҫураки ӗҫӗсене мӗнле хатӗрленине тишкерчӗҫ. Кӑҫал 580 пин гектар ҫинче тыр-пул туса илмелле. Кӗрхи тырра ултӑ районта ҫеҫ малтан палӑртнӑ чухлӗ акса хӑварнӑ. Эппин, ҫуркунне ӗҫ ытларах пулӗ. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов 20 пин тонна минерал удобрени ҫителӗксӗррине палӑртрӗ. Тирпейлесе акакан ҫӗр лаптӑкӗ пӗлтӗрхи чухлех. Ҫавӑнпа республика Пуҫлӑхӗ муниципалитет ертӳҫисене усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе ытларах ӗҫлеме хушрӗ. Кризис пулнине пӑхмасӑр патшалӑх пулӑшӑвӗ чакман. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан Чӑваш Ен ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма 10% ытларах, 2 миллиард ытла уйӑрнӑ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене пулӑшу парасси ҫӗршыв аталанӑвӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев та Шупашкарта ирттернӗ канашлура пӗлтернӗччӗ. Ҫурхи шыв-шур ҫывхарать. Уйрӑмах Сӑрпа Ҫавал шывӗ хӑпарасса кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Енре асӑрхаттару ӗҫӗсене пурнӑҫлама 8 миллион пӑхса хунӑ. Республикӑра 300 ытла пӗвене никам та пӑхса тӑмасть. Михаил Игнатьев шыв сарӑлма пултаракан вырӑнсене уйрӑм тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Вырӑнти тавара хамӑр тӑрӑхрипе улӑштарас тӗллевпе Химпром пӗлтӗр производство хӑватне ӳстернӗ. Унсӑр пуҫне хӗвел, клинкерлӑ плитка кӑларакан Экоклинкер завод, ҫӳп-ҫап полигонӗ хута кайнӑ. Юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн санитарипе техника хатӗрӗсем кӑларакан керамика производство ӗҫлеме тытӑнчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарсем экономикӑри тата социаллӑ тытӑмри хисепсене пӗтӗмлетнӗ май кӑҫалхи плансене те палӑртрӗҫ. Промышленноҫа аталантарма пӗлтӗр 4 миллиард тенкӗ укҫа хывнӑ. Кӑҫал вара тӑкакланӑ укҫаран икӗ хут тупӑш тума палӑртнӑ Ҫӗнӗ Шупашкарсем. Ку енӗпе кӑтартусем лайӑх пулин те строительствӑри палӑртнин 80 процентне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. 40 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен шучӗ ҫулсерен ӳсет. Кунта куҫса килекенсем те, ҫуралакансем те йышланнӑ. Нумай ачаллисен шучӗ те ӳснӗ. Вӗсенчен 104-шне ҫӗр лаптӑкӗсем валеҫсе панӑ. Тепӗр ултҫӗрӗшӗ черетре. Ытти районти пекех Ҫӗнӗ Шупашкарта документсӑр ӗҫлекенсем пур. Ҫулталӑкра ҫакӑн пек 1500 ҫынна тупса палӑртнӑ. Пӗлтӗр нумай хваттерлӗ 28 ҫурта тӗпрен юсанӑ. Ҫакна валли 30 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Кӑҫал вара тепӗр 50 ҫурта тӗпрен юсӗҫ, 230 лифта ҫӗннисемпе улӑштарӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫулсене те юсамалла. Ҫакна тума республика хыснинчен 100 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ларӑва пухӑннӑ ҫынсем хулана тата хӑтлӑлатмаллине палӑртрӗҫ. Вӗсене пляж ҫукки пӑшӑрхантарать. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Олег Бирюков ку ыйтупа ӗҫленине, хальлӗхе уйӑрса панӑ лаптӑк канмалли вырӑн йӗркелеме тивӗҫсӗррине каларӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева Шупашкар тӗслӗхӗпе усӑ курма сӗнчӗ. Пӗлтӗр Шупашкарсем Атӑл леш енче кану вырӑнӗ тунӑ. Ҫакӑ туристсене илӗртме май панӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Андрей Спиридонов. Етӗрне районӗнче 4 пин ҫурӑ ҫамрӑк пурӑнать. Вӗсен хушшинче волонтерсен юхӑмне хастар хутшӑнакансем йышлӑ. Каччӑсемпе хӗрсем хушшинче ытти региона укҫа ӗҫлесе илме ҫӳрекенсем те сахал мар. Яш-кӗрӗме канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене Михаил Резников вице-премьер Етӗрне районӗнче пулнӑ май сӳтсе яврӗ. Кунта та иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Етӗрне район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Кузьмин пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр муниципалитетӑн пӗрлехи бюджетне 516 миллион тенкӗ кӗнӗ. Ҫав шутра налук пайӗ 152 миллион тенкӗ. Районта тӗрлӗ инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртетпӗр, бизнес аталантаратпӑр, терӗ вӑл. Инвесторсем тӗрлӗ пуҫарупа хутшӑнаҫҫӗ, предпринимательсемпе тачӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫивӗч ыйтусем те пур. Министрсен кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Михаил Резников районта ял хуҫалӑхне аталантарма хушма майсем шырамаллине каларӗ. Тирпейлекен. Предприятисем те кунта вӑй илнӗ. Район республикӑра сӗт сӑвассипе пӗрремӗш вырӑнта. Хамӑр сӗте ытти региона ӑсатса эпир налук тупӑшне ҫухатнине каларӗ вице-премьер. Хамӑр тӑрӑхри заводсемпе хутшӑнса ӗҫлеме сӗнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче аш-какайпа сӗте тата ытти ял хуҫалӑх продукцине республикӑрах тирпейлеме майсем тупмалли пирки каланӑ. Уйрӑмах усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмеллине, производство хӑвачӗсене аталантармаллине палӑртнӑ вӑл. Етӗрнесем пӗлтӗр 2 миллиард тенкӗлӗх продукци туса илнӗ, пахча ҫимӗҫе 1900 тонна ытла пухса кӗртнӗ. Ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерес ыйту ҫивӗч тӑрать. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр предприяти тӑватӑ кун ӗҫлет. Тӗслӗхрен, Чӑвашавтодор, Етӗрнери сӗт комбиначӗ тата Газсервис. Ҫамрӑксене ӗҫпе тивӗҫтерме йывӑр теҫҫӗ канашлӑва хутшӑнакансем. Вӗсене хамӑр тӑрӑхра продукци кӑларттарма явӑҫтармалла, сӗнчӗ Михаил Резников вице-премьер. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Игорь Зверев, Республика. Республикӑра конкурентлӑха ӳстерессине инвестици климатне лайӑхлатас тӗллевпе йӗркеленӗ канаш ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Предпринимательсем палӑртнӑ тӑрӑх, администраци чӑрмавӗсем, патшалӑх пулӑшӑвне илме йывӑрри, налук тата кредит проценчӗсем пысӑкки тата саккун пӗрмай улшӑнса тӑни ӗҫлеме чӑрмантарать. Экономика министерстви ирттернӗ ыйтӑм ҫирӗплетнӗ ҫакна. Усламҫӑсен 34 проценчӗ хӑйӗн бизнесӗн аталанӑвӗпе кӑмӑллӑ, 22 проценчӗ кӑмӑлсӑр. Республикӑра пурӑнакансене телефон ҫыхӑнӑвӗн, интернетӑн тата транспорт хакӗ тивӗҫтерет. Уйрӑм ҫынсем уҫнӑ медицина тата шкул умӗнхи пӗлӳ ҫурчӗсем ҫителӗксӗр. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене пӑхса тӑракан управляющи компанисем те ытларах кирлӗ. Хваттер, апат-ҫимӗҫ, тумтирпе атӑ-пушмак ҫителӗклӗ, анчах хаклӑ. Халӑха турттаракан транспорт енӗпе конкуренци пысӑк, анчах вӑл пасар йӗркипе пулса пымасть. Кӑҫалтан рынокри социаллӑ пӗлтерӗшлӗ енсене ӳстересшӗн. Ача-пӑча сиплевӗпе канӑвӗнчи, Хушма пӗлӳри, сусӑр ачасене пӗлӳ парас енӗпе тата культурӑри конкуренци шайне хак парӗҫ. Михаил Игнатьев ҫакӑн йышши тӗпчевсене тӗплӗнрех тума сӗнчӗ. Кашни хисепе, экономика аталанӑвне, ҫӗршыври лару-тӑру улшӑнӑвне шута илсе хак памалла терӗ. Республикӑра конкуренцие аталантармалли ҫул-йӗр карттине тунӑ, 22 кӑтартуран вунҫиччӗшне пурнӑҫа кӗртнӗ. Калӑпӑр, уйрӑм ҫынсем уҫнӑ ача сачӗсемпе аптекӑсен йышне ӳстернӗ, халӑха турттаракан рейссен 75 процентне уйрӑм предпринимательсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Малтан ҫак кӑтарту 20% ҫеҫ пулнӑ. Строительство валли документсене ҫулталӑк каялла 180 кунта хатӗрлесе ҫитернӗ, халӗ 58 кун сахалрах кирлӗ. Ҫулсене тивӗҫлӗ туманшӑн судпа айӑпланӑ. Республикӑри пӗр ҫул-йӗр организацийӗ Улатӑр тӑрӑхӗнчи автоҫула йӗркене пӑхӑнмасӑр юсанӑ. Ҫавна пула инкек хыҫҫӑн инкек пулнӑ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, строительство организацийӗ 2015-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Шупашкар Сӑр автоҫула юсама тытӑннӑ. Юсав ӗҫӗсене палӑртнинчен те маларах вӗҫлеме шутланӑ. Проектпа килӗшсе тӑман вак чул сарнӑ. Унсӑр пуҫне водителӗн техникӑпа ӗҫлеме юранине ҫирӗплетекен пӗлӳ, автоҫул ҫинче ҫул-йӗр ӗҫӗсем пынине пӗлтерекен паллӑсем те пулман. Ҫула паха юсаманран вӑл часах ванма пуҫланӑ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх айӑпланакансем Улатӑр районӗнче государство контракчӗпе ҫул-йӗр ӗҫӗсем ирттернӗ. Ҫак ҫул-йӗр ӗҫӗсене ирттернӗ чухне вӗсем пӗтӗм технологи процесӗсене пӑхӑнса пыман. Ҫавна пула тӑватӑ машина кювета кайнӑ. Ҫак машина хуҫисене 900 пин ытла сиен кӳнӗ. Унсӑр пуҫне пӗр пассажир аманнӑ. Следовательсем уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ вӑхӑтра судпа медицина, тавар, автотехника экспертизисем ирттернӗ. Пурӗ-пӗрле 40 ытла свидетель ыйтса Улатӑр район сучӗ айӑпланакансене 130 пин тенкӗ штраф тунӑ. Хальлӗхе приговор вӑя кӗмен. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Потребительсен прависем пирки иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче калаҫусем пуҫланнӑ. 1983 ҫулта пуҫласа Пӗтӗм тӗнчери потребительсен правине хӳтӗлемелли куна паллӑ тунӑ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ уявпа ҫыхӑннӑ пресс-конференцире хӑйӗн ӗҫтешӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа панӑ май Паян тавар тата пулӑшу туянакансен хӑш прависене ытларах пӑснине каларӗ. Сӗт-ҫура, ҫӑмартара, какайра, пулӑра час-часах антибиотиксем пуррине тупса палӑртаҫҫӗ. Калӑпӑр, ӗне ҫилли шыҫсан антибиотикпа усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку эмел сӗтре пулма пултарать, анчах сахал пулнӑран сывлӑха витӗм кӳмест ку. Тепӗр чухне вара кайӑк-кӗшӗке хӑвӑртрах ӳстерес тӗллевпе антибиотик параҫҫӗ. Чӑх-чӗп сахалрах вилет, тупӑш икӗ-виҫӗ хут ӳсет. Анчах ку сывлӑхшӑн сиенлӗ. Паян асӑннӑ эмеле усӑ курма чараймӑн, инфекци сиксе тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ апат-ҫимӗҫе ҫине-ҫинех тӗрӗслет. Апат-ҫимӗҫсем ҫинче левомицетин кӗртме юрамасть, тетрациклинсене, стрептомицин и пенициллин ятлӑ антибиотиксен пулмалла мар. 200 проба ытла эпир тӗрӗслерӗмӗр пӗлтӗр, и пӗр пробинче те антибиотиксем тупман. Анчах йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫав-ҫавах йышлӑ. Калӑпӑр, кӑлпассинче какай вырӑнне шывпа усӑ кураҫҫӗ е тӑвар ытларах яраҫҫӗ. Сӗт-ҫӑва вара пальма ҫӑвӗ хушаҫҫӗ. Ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ продукцие те тимлӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Турцирен илсе килнӗ виноградра сиенлӗ хутӑш тупнӑ. Административлӑ кодекспа килӗшӳллӗн айӑплисене штраф тӳлеттернӗ. Апат-ҫимӗҫре сиенлӗ хутӑшсем тупса палӑртсан предпринимательсене 20 пин тенкӗлӗх, юридици сӑпачӗсене 100 пин тенкӗлӗх, тепре ҫаклансан 800 пин тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков. Ҫуркуннене юратӑва халалланӑ сӑвӑсем республикӑри ҫыравҫӑсем литература музейӗнче пӗрле пуҫтарӑнса пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашрӗҫ. Светлана Гордеева журналист, сӑвӑҫ, ӳнерҫӗ вара килекенсене «Хӗрарӑм тӗнчи» куравпа паллаштарчӗ. Тӑван тавралӑх пирӗншӗн чи ҫывӑххи тата чи капӑрри. Кирек ӑҫта кайсан та чӑваш вӑрманӗн кашлавӗ, шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫӑлкуҫӗсен сасси тӑван ӗне йыхравлать. Светлана Гордеева сӑрӑпа тата киҫтӗкпе ҫак илеме ҫеҫ мар, ҫак туйӑма та хут ҫине куҫарма пӗлет. Чечексем акӑ килӗшӳлӗх, ҫураҫулӑх туйӑмӗ ҫуратаҫҫӗ. Хӗрарӑмсенчи курав урлӑ Светлана Гордеева хӑйӗн шалти кӑмӑл-туйӑмӗпе ӗмӗт-тӗллевне те уҫать. Мана питӗ килӗшрӗ ҫак выставка кунта. Ҫут ҫанталӑка юратни питӗ лайӑх сисӗнет. Тата ҫав хушӑрах чӑвашлӑх ҫинчен шухӑшлани пур. Чи малтан эп ӑна асӑрхарӑм ҫак литература ҫинче ҫырас енӗпеле, сӑвӑсем ҫырас енӗпеле. Питӗ сӑнарлӑ, тӗплӗ ӗҫлет, лайӑх ӗҫлет. Паян вара Килтӗм те тӗлӗнсе карӑм, вӑл тата сӑрӑпа питӗ ӑста иккен ӗҫлеме пултарать. Светлана Гордеева иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ пирӗн литература тӗпелӗнче хӑйӗн куравӗсене кӑтартать. Ҫавӑн пекех вӑл сӑвӑҫ та, пирӗн литература музейӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Писательсен пуш уйӑхӗнчи тӗлпулӑвӗ кӑҫалхипе вуннӑмӗш хут иртрӗ. Ҫут ҫанталӑк чӗрӗлнӗ тапхӑр пултарулӑх ҫыннисене те ҫӗнӗ хайлавсем ҫырма, ӳкерме хавхалантарать. Вӗсене чи малтанах ӗҫтешӗсем хак пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Вӗсем ир пуҫласа каҫчен ӗҫре, хуҫалӑх ертсе пыраҫҫӗ. Апла пулин те ачисене те ӳстереҫҫӗ, ҫемье ӑшне те упраҫҫӗ. Ҫакӑн пек вӗсем 21-мӗш ӗмӗрти хӗрарӑмсем. Наци вулавӑшӗнче хӗрарӑм-ертӳҫӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Тухтӑрсем, учительсем, строительсем, культура ӗҫченӗсемпе общество деятелӗсем кунта хӑйсен ӗҫне пӗлсе тӑвакан пур тытӑмра тӑрӑшакан чи маттур та пултаруллӑ хӗрарӑмсем пуҫтарӑннӑ. Конкурса республикӑн пур кӗтесӗнчен 100 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара пилӗк номинацире 23 хӗрарӑм тивӗҫрӗ. Республика ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ хастарсем малашне Раҫҫей шайӗнчи конкурса хутшӑнӗҫ. Вӑл Чулхулара иртӗ. Руҫ ҫӗрӗн пӑхаттирӗсем, Библи сӑнарӗсем, клоунсем тата чултан каснӑ чӗрчун кӳлеписем. Пурне те вӗсене Византи ҫӗршывӗ ҫыхӑнтарать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче авалхи ҫӗршыва халалланӑ Чӗмпӗр художникӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Ҫак музейра ытларах чӑн пурнӑҫа сӑнлакан ӗҫсем курма пулать. Хальхинче вара реализм юхӑмне шухӑш-кӑмӑла кӑтартса пыракан импрессионизм улӑштарчӗ. Куравра ытларах Николай Антонов художникӑн ӗҫӗсем. Унӑн геройӗсем историре йӗр хӑварнӑ сӑнарсем те, ахаль ҫынсем те. Православи темине вӑл аталантарать хӑйӗн ӗҫӗсем ҫинче. Ун ҫинче ҫеҫ те мар тата ӗнтӗ питӗ патриотлӑ тематикине тоже кӑтартать. И тата мӗн пӗр тӗрлӗрен художниксен Босх, унтан ӗнтӗ тата ытти Европа художникӗсен картини темисемпе хӑйӗн курӑн туйӑмӗпе кӑтартнӑ картинӑсем. Тепӗр пӳлӗмре юмахри сӑнарсене чун кӗнӗ тейӗн. Тӗрлӗ тӗслӗ бегемотсем, чӗрӗп, хамелеон, носорог е шапа. Пурне те вӗсене Анатолий Кузьмин Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче кӑларакан кальцит, сенгилит, симбирцит минералсенчен каснӑ. Скульптор ҫичӗ ҫул каялла чултан касма пуҫланӑ. Чи йывӑрри чул татӑкӗнче ку е вӑл чӗрчун сӑнарне курасси, палӑртать маҫтӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Халӑх ушкӑнӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ пултарулӑх коллективӗсен ҫак ята кашни икӗ ҫулта ҫирӗплетмелле. Муркаш районӗнчи Шурӑмпуҫ чӑваш халӑх культурине, юрри-ташшине упракан, вӗсене аталантаракан пӗрлешӳ. Хисеплӗ ята тивӗҫ пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ вӑл. Орининти «Шуракӑш» юрӑпа ташӑ ушкӑнӗ 1988 ҫулта йӗркеленнӗ. 1991 ҫулта халӑх ятне тивӗҫнӗ. 28 ҫул хушшинче ансамбль районти ял ӗҫченӗсен умӗнче нумай-нумай концертсем лартнӑ, уяв каҫӗсем ирттернӗ. Пултаруллӑ ушкӑна районта кӑна мар, республикӑра та аван пӗлеҫҫӗ. Вӑл кашни ҫулах тӗрлӗ уявсемпе фестивальсене хутшӑнса Муркаш район ятне ҫӳлти шайра тытса тӑрать. Инҫетри чӑвашсене те хӑйӗн юрри-ташшипе савӑнтарать. Шуракӑш ушкӑн Турци ҫӗршывӗнче иртекен фестивальсене те хутшӑннӑ. Пӗтӗмӗшле ҫапла каласассӑн, Муркаш районӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсен шайӗ ҫӳллӗ. Сӑмахран калас пулсассӑн, ветерансен ушкӑнӗ, ветерансен хорӗ ҫав тери паян хӑйне хитре кӑтартрӗ. Тӗрлӗ композиторсен, халӑх юррисен, композиторсен юррисене юрларӗҫ, халӑх юррисене те юрларӗҫ, шӑрантарчӗҫ, темиҫе саспа таса юрларӗҫ. Культура пурнӑҫне пуянлатма тӳпе хывнӑ хор, юрӑпа ташӑ, фольклор, эстрада ушкӑнӗсем халӑх ушкӑнӗ ята тепре ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Цыпленков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.